Bonjour et bienvenue mes chers apprenants. Aujourd'hui, je vais vous présenter une séance de production écrite, c'est-à-dire comment je produis un court paragraphe sur un métier. أعزائي الكرام متتبعي قناتي، اليوم راح نوريكم كيفاش نخدموا تعبير كتابي لغة فرنسية للامتحان أو لتحضير الامتحان التعليم الابتدائي. تابعوا معايا وما تزابيوش. Production écrite. Donc نعطيكم l'astuce، نعطيكم الحيلة كيفاش دير تخدم باراغراف على لي ميتيي كيطلبوا مني لي فيرب au futur. Donc quand je serai grand. Donc هذه هي لا فورمول اللي نبدا بها. Quand je serai grand. Le verbe être au futur simple. Je serai، نكتب هنا je serai وندير هنا لو ميتيي اللي راني باغي نديره، كو سوسوا نلقاه في الجدول هذاك في لا بواط اوتي ولا يطلبه مني مباشره، لو ميتيي اللي راني باغي نخدم عليه. دونك لا فورمول اللي نبداها quand je serai grand. je serai ونكتب لو ميتيي اللي راني باغي نديره. نزيد je travaillerai، هذه توجور نديرها je travaillerai، le verbe travailler au futur AI avec je travaillerai dans ونكتب لو lieu. يعني إذا كنت نهضر على لو بومبيي ندير dans une caserne. إذا كنت نهضر على l'infirmier ou bien le médecin ندير dans un hôpital ou bien dans une clinique. Ça y est, j'utiliserai. Le verbe utiliser au futur simple. j'utiliserai ونكتب لي زوتي، يعني الادوات اللي يستعملها شاك ميتي. اذا كنت نهضر على لو بومبيي ماشي كيما نكون نهضر على لو ميدسان، باسكو لي زوتي ادوات تاع لو بومبيي ماشي كيما تاع لو ميدسان. بوين جو ونكتب ليتيليتي، يعني شيدير شاو المهام تاعه هذا الميتي. باغ اكزومبل اذا كنت نهضر على لانفيرميي ولا نهضر على لو بومبيي ماشي كيف كيما هنايا عندي جو شونجوري لي بونسمون. لانفيرميي يهضر على روحه جو شونجوري لي بونسمون. جو سوانيوري لي بليسي. جو سولاجوري لي سوفرانس. دونك هذه هي ليتيليتي تاع ان انفيرميي. من بعد كي نكمل مع ليتيليتي نروح j'interviendrai، أتدخل j'interviendrai dans des catastrophes naturelles. j'interviendrai dans des catastrophes naturelles pour aider les victimes ou bien pour aider les gens. Donc هنايا le verbe intervenir au futur simple j'interviendrai dans des catastrophes naturelles. أتدخل في الكوارث الطبيعية. Pourquoi? Pour aider les victimes ou bien pour aider les gens. Donc le verbe aider fait l'infinitif parce qu'il est après la préposition pour. L'infirmier. Quand je serai grand, regardez le verbe être au futur simple. Quand je serai grand ou bien grande, s'il est au féminin, je serai, le verbe être au futur simple, je serai infirmier ou bien infirmière. Donc je choisis infirmier ou bien infirmière. Je travaillerai, regardez, AI. Le verbe travailler au futur simple. Je travaillerai dans un hôpital ou dans une clinique. Point. J'utiliserai. Le verbe utiliser au futur simple. Regardez, AI. Maintenant, les outils. Une seringue. Un tensiomètre. Des pansements.
des ciseaux, etc. ما نكتروش بزاف. Je changerai les pansements et je soignerai les blessés. Donc, l'utilité. J'interviendrai dans des catastrophes naturelles pour aider les victimes ou bien pour aider les gens. فوالا كانت هذه لا فيديو تاع اليوم. نتمنى من ابنائنا الاعزاء قد استفادوا. ما تنسوناش باللايك والبارطاج والدعاء.